city boy. Kuany nyin Makuëëdït, Jiëc Gäräŋ cɔk leŋ jɔt dhiau. Twin Production. Nhialic yïn ya thiëëc ba ɣɛn yɛn tïŋ adhuɛŋ tïŋ ë cieŋ Jiëŋ cï malaŋ mawut jɔŋ agɔk. Tïŋ nyïr ba keer acie muɔny ë jäŋ nyin. Kek aa nyïr ŋic cieŋ Jiëŋ thɛɛr tïŋ wut aŋääc cïn bï naŋ kuat wundɛn ɣɔl pan cïn yï thiaak. Nhialic yïn ya thiëëc ba ɣɛn yɛn tïŋ adhuɛŋ tïŋ ë cieŋ Jiëŋ cï malaŋ mawut jɔŋ agɔk. Tïŋ nyïr ba keer acie muɔny ë jäŋ nyin. Kek aa nyïr ŋic cieŋ Jiëŋ thɛɛr tïŋ wut aŋääc cïn bï naŋ kuat wundɛn ɣɔl pan cïn yï thiaak. Nhialic yïn ya thiëëc ba ɣɛn yɛn tïŋ adhuɛŋ tïŋ ë cieŋ Jiëŋ cï malaŋ mawut jɔŋ agɔk. Tïŋ nyïr ba keer acie muɔny ë jäŋ nyin. Kek aa nyïr ŋic cieŋ Jiëŋ thɛɛr tïŋ wut aŋääc cïn bï naŋ kuat wundɛn ɣɔl pan cïn yï thiaak thïn nyan adhuɛŋ. Tïŋ kɔc ŋiɛc luɔɔr wëë, kɔc ŋiɛc ŋöm apiɛth, tïŋ cïn piɔ̈u tiɛɛl yen ke tïŋ kɔɔr kuat akan. Nyan wun aa cak ke raŋ ë cieŋ kuɛ̈r yï kɔc ë rem guiir cï mïth ke dhiëth yanyde. Cieŋ piɛth ca yök ënɔŋ yïn nyan jɔŋ agɔk, amiɛt ɛn piɔ̈u, ba yɛŋ lɛ̈m yïn ca dhuëëŋ dhiëc, ba keer yic kë nɔŋ guɔ̈p riëëu. Tïŋ kɔc ŋiɛc luɔɔr wëë, kɔc ŋiɛc ŋöm apiɛth, tïŋ cïn piɔ̈u tiɛɛl yen ke tïŋ kɔɔr kuat akan. Nyan wun aa cak ke raŋ ë cieŋ kuɛ̈r yï kɔc ë rem guiir cï mïth ke dhiëth yanyde. Cieŋ piɛth ca yök ënɔŋ yïn nyan jɔŋ agɔk, amiɛt ɛn piɔ̈u, ba yɛŋ lɛ̈m yïn ca dhuëëŋ dhiëc, ba keer yic kë nɔŋ guɔ̈p riëëu. Abaŋ wun ë manyɔk anïm tïŋ nɔŋ piɔ̈u cï yïn ɛn akɔɔr pïïr nyan adhuɛŋ guɔ̈p riëëu malaŋ. Abaŋ wun ë manyɔk anïm tïŋ nɔŋ piɔ̈u cï yïn ɛn akɔɔr pïïr nyan adhuɛŋ guɔ̈p riëëu malaŋ. Abaŋ wun ë manyɔk anïm tïŋ nɔŋ piɔ̈u cï yïn ɛn akɔɔr pïïr nyan adhuɛŋ guɔ̈p riëëu malaŋ. Abaŋ wun ë manyɔk anïm tïŋ nɔŋ piɔ̈u cï yïn ɛn akɔɔr pïïr nyan adhuɛŋ guɔ̈p riëëu malaŋ. Abaŋ wun ë manyɔk anïm tïŋ nɔŋ piɔ̈u cï yïn ɛn akɔɔr pïïr nyan adhuɛŋ guɔ̈p riëëu malaŋ. Kɔc ŋiɛc luɔɔr wëë, kɔc ŋiɛc ŋöm apiɛth, tïŋ cïn piɔ̈u tiɛɛl yen ke tïŋ kɔɔr kuat akan. Nyan wun aa cak ke raŋ ë cieŋ kuɛ̈r yï kɔc ë rem guiir cï mïth ke dhiëth yanyde. Cieŋ piɛth ca yök ënɔŋ yïn nyan jɔŋ agɔk, amiɛt ɛn piɔ̈u, ba yɛŋ lɛ̈m yïn ca dhuëëŋ dhiëc, ba keer yic kë nɔŋ guɔ̈p riëëu. Tïŋ kɔc ŋiɛc luɔɔr wëë, kɔc ŋiɛc ŋöm apiɛth, tïŋ cïn piɔ̈u tiɛɛl yen ke tïŋ kɔɔr kuat akan. Nyan wun aa cak ke raŋ ë cieŋ kuɛ̈r yï kɔc ë rem guiir cï mïth ke dhiëth yanyde. Cieŋ piɛth ca yök ënɔŋ yïn nyan jɔŋ agɔk, amiɛt ɛn piɔ̈u, ba yɛŋ lɛ̈m yïn ca dhuëëŋ dhiëc, ba keer yic kë nɔŋ guɔ̈p riëëu. Nhialic yïn ya thiëëc ba ɣɛn yɛn tïŋ adhuɛŋ tïŋ ë cieŋ Jiëŋ cï malaŋ mawut jɔŋ agɔk. Tïŋ nyïr ba keer acie muɔny ë jäŋ nyin. Kek aa nyïr ŋic cieŋ Jiëŋ thɛɛr tïŋ wut aŋääc cïn bï naŋ kuat wundɛn ɣɔl pan cïn yï thiaak. Nhialic yïn ya thiëëc ba ɣɛn yɛn tïŋ adhuɛŋ tïŋ ë cieŋ Jiëŋ cï malaŋ mawut jɔŋ agɔk. Tïŋ nyïr ba keer acïn. Kek aa nyïr ŋic cieŋ Jiëŋ thɛɛr tïŋ wut aŋääc cïn bï naŋ kuat. Yup, yup, DJ Garang. Akol Tar on the line. EI Promotion. DJ Dot, the old mix master. wok cie wuk. Rem gɛl ke ma kuany cuɔɔr wun bɛ̈ɛ̈i gut yɔm acuɔɔr. Ɣɔn cïn wun cï dï kaŋ gär yen kënë ye guaŋ nɔm bï tuŋ piɛl. Wok cït kuur wun dau ril wok cie wuk. Rem gɛl ke ma kuany cuɔɔr. Ku raan wïc kën organize, ee ya dam. Ënë buk lon bï tɔ̈ kun. Awut cï an raan tɔ̈, ee ya dam, an akɔn buk lɛc, ënë tak. Tɔ̈ tɛ̈n ya dam, ya, ënë tak. Aca lon de. Ku mony ë nyan thiin na rɛ̈ɛ̈r të ye cɔl North Dakota, pan America. Ënë rëër. Ku cäŋ cï gɔl cï ya gɔl cï gɔl malan. Aya yök duk tënë abï raan dɛ̈ tïŋ, ku aa tïŋ. Ku kɔc cïn ma dhorou ke, bï tik bɛ̈n ŋɔ̈ɔ̈th ye kööl. Acän kɔc looi kënë kööl aca raan kɔc cï ɣɔn. Ë nyal kuɛm. Ya tɛ̈ bï luɛɛl na raan ye cɔl Bayan. Mony malan ye cɔl Bayan. Kɔɔr math. Math en ka buk cɔl. Ya dau ya. Ya dau ni dei. Amana, ke pan man, ku jɔl a bänyde, jɔl a wok kɔc Lake State cï bɛ̈n, Junubin cï bɛ̈n ëbɛ̈n. Ku acï ke muɔ̈th ëbɛ̈n, rin baby shower Malak. Ariɛl cï ka bä kaŋ ë wek, an ë cɔl nyan abun, wä cɔl Madin Balek, an nyan Yërun, Balek ke Yërun kaman. Ku ye cɔl Bol Makur. Ɛn, döŋ na pakä ni jakä, ku baba ni kun tɛ̈n. Baby shower Malak ni. Ɛn, Malak, ku ba cieŋ, ku ba ma go ye. Wo kɔc Lake State ëbɛ̈n, cie ɣɛn atɔ̈, min cï wek wɔ tïŋ ëbɛ̈n. Ku ka cieŋ ke Malak. Malak cï nyan kɛ̈ɛ̈ca, ku cï tiŋda kaman, cïn, ku cï Nhialic kuɔny akäl, ku cï bï kɔc kuöny nïïm. Ku kënë ku göör ëbɛ̈n, ku ka cï bɛ̈n tɛ̈n, ku Malak ke dhiëth pial ë guɔ̈p, ku mande bï rëër, ke ku mïth kɔ̈k cït ke ke tïŋ tɛ̈n, kë jam kɔ̈k cï kaŋ luɔi, ku mïth ke atɔ̈ thïn mɛɛn. Ënë kënë ku göör cä bï Malak, bï guɔ̈p pial ë dhiënde, ku puɔl mande guɔ̈p ku ke kɔc, ë birthday mande, dhamande mande naŋ wën. Acïn ka juëc, ë këdɔ bä thɛn jam puɔ̈u miɛt ë naŋ Malak, ë kuny cï Nhialic akuɔny. Ka yök Nhialic akɛ̈k kek yen Malak, mɔcden cï yäk ke ya yök ë mɔc thiëëk yic, ku cï ke tɛɛm aa kɔc cï nïn, cïn kɔc kuöt nïn. Ayök ke bï jal aa gɔ̈c ë ka bɛ̈ɛ̈r kek. Ë bï Malak ë ka piny. Kɔɔr wään en Malak. Ë nyin lek tɔ̈u. Wɔ cï lïïm. Cï Nhialic paannhial, ke cï tɔ leec, ku cï tɔ looi. Ku pan Southern Sudan, kënë baby shower de, an de Nhialic. Ku rɔt lɔ ke kɔc rɛ̈ɛ̈r, kɔc cï Lake State rɛ̈ɛ̈r nyan man ŋuan ë tök miɛt Nhialic de luk. Diɛɛr thii Nhialic de luk. Malak, Nhialic de luk. Nhialic abï cä thïn bɛ̈ɛ̈r guɔ̈p, kuan wën birthday de mɛnhdu ba gur nɔm. Kɔc dït buk Nhialic, läŋ ku mɛn, mɛn dït. Ku läŋ ku rɛ̈ɛ̈r man nɔm kɔc cä thïn bɛ̈ɛ̈r guɔ̈p, ku kɔc tënë rin ku wun ku wak ku jam. An cɔl Abraham Karam William, nyan Ater. Määth ë mony Malak, en ka bï bɛ̈n, ya dä. Ye raan ë tak wä kudu. Adiɛɛr Nhialic pïïr, wek cä ke muɔ̈ɔ̈th ku wek cä ke lɔɔr rin ke Wun ku Wä ku Jɔŋdït Lajik. Kɔc dït ka ke Nhialic acä ke muɔ̈ɔ̈th ku acä ke lɔɔr rin ke Bɛ̈nydït. Kë cï wɔ cä kääc ëtënë, ee kööl wɔ tiɛɛm kɔcdiɛ̈, ee kë ye cɔl määth, ee kaam ë mony Malak, kenë Jɔn Ator Luɛɛt, ku alan piɔ̈u yum arëët, because na ye röör piŋ, ku piŋ diäär röör ke të nou cï döŋ, acïn të cï döŋ. Ku yen kë cï ya nyuɔɔth Mathiöt ben en lueel kuïn cï thaal ëtënë, acä lëu ba gem yic ke tiɛɛm kɔcdiɛ̈, tɔ̈ yïn ca leec man aleer gɔɔi. Ke buk bɛ̈i athiɛɛi yïn Malak, ku ka ŋoot ke liep ku yïn ke cɔɔl ë cɛk kënë. Abï la tueŋ, abï la tueŋ akut cï tëthiɛɛk ë nyïïr rial. Man tɔ̈ paandu acï wo tïŋ. Ana la thiëŋ nyan, Nhialic abï thiëëc pial wo, we cak leec. Abuk ke mat acan dhaman abuk ke ciëk. Wɔ cï piny ke cuɔl. Ɛn ë jɔl paat ku cä yïn man ë kë looi man paandu. Ë jal ë piŋ man thiɔ̈k. Ku na cïn kë piɛth ba lueel alë göök man bɛ̈n ë wät, na thiɛɛi bï piŋ wadhiɛ. Ë raan kɔc ënë, ënë cɔl Yär. Yär Arɔu, Arɔu Nhialic, ënë ya liak. Kɔc cï thiaak cï yɔn dɔ̈k paan Anyuɔɔn. Ɛn man Anyuɔɔn dɔ̈k dau, dɛn ë Anyuɔɔn. So, nyan paandiɛ̈, mïth Nhialic abï tek pial ku acïn ka ke yï lueel baby shower, kënë birthday ye miɛt. So, wɔ cï dhil ayum, nɔm cïn Nhialic cï miɔɔc, inshallah, bï Nhialic bï bɛ tek pial ku. So, acïn të bä la thïn, ku wek cak lec, Nhialic kën wek. So, man, I'm using a picture. pial guɔ̈p, athiɛɛi na ca ben. Amen. So, ee twins. Twins acuk man ku piny raan. Yen ya rin piny. Ee, wek cak muk wek kɔc cï guëër wek tën. Ë raan jam ë cɔl Adau, Adan Deŋ Dau, ënë nyan Tui, wën tiŋ Tui. Ya, ya, kun ku maktab ke yïn kɔn cïn. Okay, atɛ̈n arëët. Wɔ cï nïm riɛl. So, kë loi rot, raan bï bɛ̈n man, wɔ cuk yen 30 second, ë man Nyuëër. 30 second. Man tik na ka man diɛɛr atɔ̈, wala man lɛ̈k man atɔ̈ tën ke kɔc dït. So, ake ke jam, nɔŋ en ku lueel, baŋ diɛɛr, Malɔŋ, jal ama. Ɛn cɔl ŋö, wa cɔl ŋö, la be gut. Në jam Rumbek. So, I don't know. Ku pan Murap, ku cïn këriëëc ye first time ka tïŋ ëkan. Nyïïr Murap ke ka rɛ̈ɛ̈r thïn ëbɛ̈n, acïn këriëëc ye ke. Thank you. So, raan jam, ania tëë, pan gɔ̈k yɛn, so, ni jam atïn ni jɔl gɔ̈k na tëë. So, mana ma bï ku dït rin ke Bɛ̈nydït, aca lɛc wan mana mɛɛny. So, mɔny dök bï ye dɔ̈ɔ̈r, ka bï bï yen. Acï Nhialic dɔ̈ɔ̈r, ku dït rin ke Bɛ̈nydït. Athiɛɛn Nhialic, ma gɔ̈i ku tɔ̈ ke thok, ku jɔ dur në wɔ. Ku wɔ rɛ̈ɛ̈r ëmën, ku man Malaŋ, yen kë Malaŋ atɔ̈ arëët wei. So man Malaŋ ë ka kɔn. Amen. Ka meth anɔŋ raan ë nyïïn, ku anɔŋ raan ë nyïïn. Ë run yɔ̈ɔ̈k cï ke nɔ̈k, acuk ke Nhialic leec bï ye thaar. Cän kɔc ke Nhialic ke Nhialic cɔɔl, ke ka ye Nhialic ke kuɔth. Ë thaar ë wek kɔc ke Nhialic. gäi, ku nyan ka cï riɛny gäi, bɛ̈ny daai ke riɛny gäi. Kënë na ke wïc, bɛ̈ny kënë kanitha yen cï ric, ata ɣɔn bɛ̈ny tïŋ, ɣɔn yen cï en wël 213 bɛ̈n. Raan ë nyan de cï thiaak Amerika cï riɛny bɛ̈n, baai bï bɛ̈n rɔm ku lueel ye këden ë pol. Rɔm tɔ̈u ë tïtï, ka ye ke ke looi aa röt cï tɔ̈. Ca lɔ wël yï wään, ku lɔ kɔc ke ka ye lueel piŋ lɔ kuën ë wäär ye nyin ke kedhie. Arëët yic paande, ke we ye nyïïn thii, cän ku ka ye lɔ yï wä cï lɔ ke Rebeka cïn aa rɔm na kuc, ke nyan ë mïth payam, ye ka lueel wël rɛɛc, ke cie wël kɔc kedhie. Ke yen ye lɔ piŋ lɔ kuën ë wäär ye nyin ke kedhie, ë bɛ̈ny na kën paandun, bɛ̈ny na kën paandun. Man rëër wek tënë wek cï yïn ŋö, ku kɔc kuɔ̈ŋ ŋö yïn aa tɔ̈? Ëtënë na liu wek wek diäär thii, ku yak mïth. Cän tiɛɛn kɔc yïn thïn aliu, wek tiɛɛn ye ka wël wek, ku bäk piny. Cän acï lëu ba maar kɛn ye. Nyawan, aa thiaak ku kɔ̈k kën tɔ̈. Ku cuïn aye lɛɛr meth, ë cuïn ë laar meth ë cï, cuïn aye lɔ ku cak, ku döŋ wei. Wa thiëc aye ŋö monydu nɔ̈k, ku yïn ë thäth pei ku nhiaar ë duur. Go lueel ke ka cï de raan bɛ yiën monydiɛ̈, jam ë wun, yen la cam mataamic, yen acï piny piath yiic, ku wek kuc wël ŋö. Ku wään thɛɛr cïn en tɔ̈u en raan ku ɣööl, ë dɔm bï ku ŋic, bï bɛ̈n cï guöp nɛn jɔk. Go raan dɛ̈ lɔ ku lueel, lueel, ye thɔn wën lɔ ku tääc cï ku cï ric juöör wei. Lueel, kënë man wɛ̈ɛ̈r, kënë man wɛ̈ɛ̈r. Go lɔ ku le, lɔ ku tëëc, ku cï malaika tɔ̈. Go lɔ ku le, kënë man wɛ̈ɛ̈r. Go lueel ë kapiɛth, mama, mony wën cï raan bɛ̈i ku bɛ̈i ajäm. Aye luel ka kën man wɛ̈ɛ̈r, kën man wɛ̈ɛ̈r, ke rɔt looi ke cï malaria dɔm wɛ̈ɛ̈r, mɛnhdiɛ̈, yïn ë monydu päl roor. Lɔ ku looi ka thii ke, ka thii ke, ka thii ke, ku bï ke, ku bɔ̈ ku jɔ cieŋ la tueŋ apiɛth, ku jɔ jɔ nɛn ë thiin de ye nyic ku kë lɔ meeth. Cän pïïr wään aa rac, acï nyin tiit ë monydu ke mony tueŋ ala döŋ lɔ̈k ë tëde tɔŋ rɔ̈m. Ku ka cie cï kɔc ë thäk. Piɛth wën cï lueel wën mïth. Ee bï ŋɛk paan ë tïŋ, ku bï ŋɛk paan ë tïŋ. Man tɛ̈ wek tïŋ ka wek ka piɛth. Wek ka piɛth. Wo cï kuöc dhil ku wo cï nyïïn dhil. Wo cï dhil nyïïn kɔ̈k aa yɔɔt wei, ku wo cï dhil nyïïn kɔ̈k aa thiaak kek ka piɛth. Wek nyïïn kë bï wo thiaak, ë röör kuɔ̈n. Ee bäk kɔ̈k aa tïŋ, ŋɛk ku ŋɛk ku ŋɛk ku raan ë ruäi, ku tom këde piɔ̈ndu looi. Ɣɛn acïn dït bä la thïn, Nhialic de paannhial aca leec ë kuur. Maläŋ ë nyan kë, abï Nhialic de paannhial abï dɛk yic apiɛth, ku dhiëthë ka cï kɔ̈k bɛ tɛɛm ku kakë man. Abï piath. Kë ya ke lueel aya, na cïn wä monydu, man cï mɛnh ke bɛ̈n ke mïthke, mïthke raan cï bï bɛ dhuk, acï bï bɛ dhuk madït. Mïthke mɛnh ke abï dhuk, ku mïthke mɛnh ke ke paande abï ke jɔ löŋ muk kedhie. Jam maläŋ ë nyan cï wëët, bï mïthke paande dhuk ku mïth akɛ̈tke. Tïŋ raan dɛ̈, pan maläŋ ë mïthke thiëër wään. Kë cï mïthke maläŋ bɛ̈n jɔ tɛ̈k yic wään acï ba jɔ bɛ̈n jur. Ku luel amaläŋ abï kɔn mïth ke tɔ̈ ke thiɔ̈k, cän riëëu atëde. Ku mïth abï lɔ dhuk, mïth ke ku mïth ke paande abï ke muk kedhie, ku yakë kɔc ë tëër rin ke wun ku wäär ku jɔk bï la jël. Nhialic de paannhial acuk leec, wek ca ke leec kɔ̈k ke Nhialic, bɛ̈n cä wek bɛ̈n. Acï bɛ̈n, ku kë ca lueel, acï piɔ̈u miɛt week. Ye ŋa cän kɔc lëu, ye ŋa cän mïth lëu ë kakë? Na nɛn mɛnh nɔm piɔ̈u, ke ka bï piŋ. Bï nyin lɔ ya bï, akuc wɛ̈i nyin käk kedhie, käk ke paande, ku käk ke paande. Ku na lɔ kueer ëtök, ke mäth ariäk, rin ke wun ku wäär ku jɔŋ dït adït, acï jam arëët. Rin ke wun ku wäär ku jɔŋ dït adït. Kɔc ke wël ba cak muɔ̈ɔ̈th. Raan ëbɛ̈n aca muɔ̈ɔ̈th raan rɛ̈ɛ̈r tën. Kë ka wä tak lueel, biäk lueel aa liu tën. Ke ka nɔm tiɛŋ, ɛn tiɛŋ nhiaar wël kɔn. Aba tëë. Biäk lueel aa liu, biäk cï bɛ̈n, biäk nhiaar wël, ku biäk tui, biäk ku biäk bar ke dhɛ̈r. Kë cï rɔt looi, Wɔ cï tiŋ dït daai cï nyin jäl, man cï nyin jäl atɛ̈n daai alueel cï diɛɛr ku ca pak. Ɣɛn aruai atɛ̈n daai aya tïŋ, nyanden atɔ̈ ya tïŋ Facebook. Ë man Ayiɛɛi, wän cä yɛn Ayiɛɛi, man Ayiɛɛi Marial Ayiɛɛi, we man akon Marial. Abɔ̈ bä rɛ̈ɛ̈r. Kë cä jɔ bɔ̈ man ɛn, këde tiŋ ba yɛn, akuc tiŋ ba yɛn bɔ̈ thada cä bɛ̈n tïŋ guɔ̈p. Ba yɛn acï piɛth looi arëët. Nyandiɛ̈n Sunday ɣɔn bï en bäny, bï en cï bɛ̈n bɛ̈n bɛ̈ɛ̈i arëët. Go ba yɛn go nyuc ke yen ke man, nyan kɛ̈ɛ̈c cï bï thou. Yo bɛ̈ɛ̈i, taŋ ba yɛn ke cïn kë tɔ̈. Yen ke thɔ̈ ba lɔ kɔc wään tɔ̈ ke. Pïïr yen pïïr wään lɔ, cïn kë ye tɔ̈, ë Nhialic yen ye kɔc kony. Acïn wään, wa cï kë cam, acï ba yɛn bɛ̈n thïn, bï nyandiɛ̈ kɔ̈r wään, nyandiɛ̈ Sunday. Abï Sunday piath, yen kï man ë Sunday ë cɔl man ayï. Ku na cï ba yɛn kony buk kölan. Däk acï tɔ̈. Aca raan kën raan ë nyin tïŋ wään ë riɛk yic, acï dökë pïïr. Ba yɛn akuc aguɔ̈p. Rin cä raan lueel an, cä yɛn Ayiɛɛi cä ŋic ba yɛn, mɛn nyan kï raan kony en lë, cï Nhialic abɔ̈ ëkööl. Ku man ɛn, aba lɛ̈k Nhialic, ku luɛl ayï Nhialic, ke kuɔny, ke kuɔny. Bɛ̈ɛ̈r tiŋ ba yɛn, bɛ̈ɛ̈r kony cï man acï ba yɛn cïn mɛn ye kony. Bɛ̈ɛ̈r kony bï tiŋ de dhil, bɛ̈ɛ̈r naŋ mɛn de, ku bï naŋ mïth. Raan ë gääu, ku yen bɛ̈n dhiëth mïth juëc, ma na yan cï kɛc ë gääu, ke lueel yen bï bɛ̈n mïth, abï dhiëth. Man cï dhiëth ë yen wël, abuk lɛ̈k Nhialic bï dhiëth. Kë kaar ba lueel, baby shower akɔɔr bï kɔc kɛ̈ɛ̈k. Aye lueel ye dɔɔc dhiëëth, wɔ ye ke cɔɔl wɔ cï röt yök. Na cï wɔ yɔ̈ɔ̈k abäk ke wɔ bɔ̈. Na ye raan cï këde goor ku lueel cï bɔ̈ ke wɔ rɛ̈ɛ̈r. Acï raan yɔ̈ɔ̈k ku lueel wek abï baby shower. Wek moc acie thööŋ ëtɔ̈, wala ŋö wɔ cɔl. Wala ku cï yïn, wala an ë cɔɔl an cie kɛn ëtɔ̈. Ya ë lueel baby shower ɣɔn ye wɔ dhiëth, ke wɔ cie luui baby shower. Yïn ka ku guiir ku ke dhiëth, na ca dhiëth nhiaar. Mony duɔ̈ɔ̈c ë ɣöŋ bɛ̈ɛ̈i bei, yen la Samaya loi, yen ë baby shower tɔ̈ wek. Aya ke lueel ë cäm ke meth kënë dhiëëth, ku këda ye wɔ meth kan dhiëëth, ku jɔku bɛ̈n cam. Man ë yïn aa bɛ̈n ke Saturday, wek ca lë ba ke yɔ̈ɔ̈k apäk ke baby shower. Baby shower ke, ke wek abun cɔɔl, bï raan dhiëth amääth. Man ë cïn ke ye bɛ lël atïŋ ë cï dhiëth ë riɛl aliu. Ë la le la Nhialic bï bɛ̈n Nhialic jɔ cak ke yïn, amiäk ke bï kën yïn ku bï riɛlde. Fa yïn bï dhiëth apiɛth. Yïn bï dhiëth, ɣɔn cï thok lar amat thïn, yïn bï dhiëth ë pial ë guɔ̈p, apiɛth ë pial ë guɔ̈p. Kë kaar ba lueel, ee ɣɛn aye. Thiëëc na cɔk, ku lueel aba jam këdu, ke yen akëdu, cam yïn ye ɣɛn aye. Ku na ye nyin miɛt, ke ɣɛn anɔŋ rin, an ajël du ka cï cäk, an cï cɔl duk. Kë ca lueel man ee këdiɛ̈, ke ye ba yäk, yen wën wän määth. Ke lueel ee këdu. Këdu na nɔŋ raan duɔ̈n bäk kɔ̈r en, bäk kɔ̈r en. Ku ɣɛn an cï thök tɛ̈ɛ̈n en, wun wä ku jɔm. Ala puɔ̈r. Kɔc ke maktab, wek kɔɔr ke raan cuk. An ë jɔl ë kɔn aa kɔc, an ë tiŋ ë Duk, ku an ë nyan ë Duk. Ee Nhialic yen alɛc ku ye köölë, wo lec Nhialic ëbɛ̈n cän kë ya yic keek ë tik ë ke cɔl ëmën. Ku kë loi ku ye köölë ë ke cɔl ë support. Cän bï raan bï piääk ɛn Nhialic cï man cï Nhialic ë kony. Bï raan bï dhil ë pial ë guɔ̈p cän an ë këdan ë kuum. Ke wo ye diäär ye cɔl mɛ̈th ke puɔ̈c, kënë yen aye wo röt bɛ̈n ënë. Cän kïn cï man nɔŋ kɔc tïŋ ke rɛ̈ɛ̈r tënë. Ku la ka nhiaar ye cöör, ke lɔ mɛ̈th ke puɔ̈c, ke ka bï cɔl abël abuk piɛth wään. Jɔ mal ke piɛth piɛth ku la ke, ke kë yïn bɛ̈n acï piath. Ee kënë wään aye kuum ke raan aye wek ɣön ënɔɔnë, aye yac ënɔɔnë. But ë kë tääu wɔ nïïm yïn man nɔŋ yen ë ɣön ënɔɔnë. Abï nɔm jɔk ëlä, abï nɔm tääu thïn. Paanden yï Malaŋ, an cï piɔ̈u miɛt adhil arɔk adöŋ yï. Ee paan piɛth, an aa bɛ̈n ɣɔn adhil arɔk, mɛɛr ë nyan kënë ka cï cɔl abun. Atɔ̈ wok, wa, yen ke raan ca thiëëc ë dhaman raan lɔ käny Nhialic. Ye David lueel, kɔc ë käny, kɔc ë käny Yekoba, acï kuur, kuur dhiɔl. Tëŋ cï kɔn bï käny Nhialic, ku jɔl raan cï man ë mɔ̈th, aya lueel, yen ë tɛ̈n ë mama ku cän akën cöŋ kenë mama duɔ̈ɔ̈r piɛth. Ee kënë acï kɔc ëbɛ̈n aa cak alɛɛc, acïn këdït ba lueel, ee ya support en bï wook, ku ɣɛn ë tïŋ ë döör ku thiɛɛk, cï man cï nɔn tïŋ ënɔŋ kaam ya ke luɛɛl, kenë monydu. Yen ë ke jam ë duk kënë ku jɔl aa woi ya dääu ya. Cïn kë ba lueel, alɛc mama duk ku jɔl aa mɔ̈th en ku nyan kuur ku kɔc ëbɛ̈n, kɔc ke bal abɛ̈n wec alɛc arëët arëët ke wun ku wä jɔm cï la jëm. Kɔc ke Tuŋet, piɛth cï ke dhiëth wok. Wok la dhuk na kɔc ke Nhialic. Wok abï lɔ̈ŋ ka bï jɔ. Kɔc kɔ̈k bï jɔ kɔ̈k. Na nɔŋ raan ca yök thïn ke pɛl a. Cök 28. Yen ke tëthiin bï ku kuöc yen, bï wo ye luɔidan ë thiëëk ë yen. Ë jam ëtënë, ɣɔn në pɛɛi de dhetem, ke malaika Gabriel ë cï Nhialic tuɔɔc paan töŋ de Galili ë cɔl Nadhareth, tooc nɔŋ dhuëëny në thɔ̈ny ke röör, thiëëk raan ye ke wën tueŋ wën, ku yïn ë Mɛɛri, cï Nhialic leec. Wën diäär thii, wën acï nyan kääcda, mɛn ë këdë wën acï ke lueel. Ke ye kɔc bɛ̈n, ke ye wo bɛ̈n, ke ya puɔ̈l ke bɛ̈n. Ë dï cï ke piɔ̈ɔ̈th. Acän ke ye cɔl baby shower, awu ke ye cɔl ŋö, aye thany wakɔ̈u. Ku kënë jɔk ëbën wal ë la ye thany wakɔ̈u. Acän ade yï ke ye cɔl athiaar. Aliɔp, akuc cï Nhialic ëya apiɛth. Ku kɔc kuc acï bɛ̈n ke ya diëër thiin ë këdäŋ. Kënë acï pïïr loor, kënë yen ka ye ke diäär dïïr, yen ka ye ke ye nhiaar, bï ke ya bɛ̈n ë käŋ yiic, ago Nhialic piɔ̈u aa kääc. Ee kënë yen ke kɔc atɔ̈. Rin ke Wun ku Wä ku Jɔŋdït Lajik. Ade raan cie lueel wën ku lueel, diäär dït acï lueel ë cï kë bï a bɛ̈n aye dac ye. Ee lueel ke cïn ee diäär dït tɔ̈u tënë ca lueel ayakë bɛ̈n. Ë kɔc ë ajɔ yam ke ɣet ke nïm tënë ka kuc tëde thïn abakë bɛ̈n alɛ wën thii ke cïn de baai. Yen buŋ cuk kueen, ee buŋ de miɛt piɔ̈u. Wek diäär thii. Mɛn cak ke tïŋ wën, yöŋ yen aa diäär ke diäär ë ke wan, ka na kut diöör dïït ka rɛ̈ɛ̈r. Malaika acie wal, yen ee tɔ̈u man malaika Gabriel. Aye mïth ke ka kën ciɛk. Ke kë ye jɔ dhiɛl wun, ku lɔ Meri, ee cök piɛth. Acï piɔ̈u yup Meri. Ku Meri ke tɔ̈u ë yic ëtën. Acï thiɔ̈k wääric, akënë ke looi, ë cäk ë tɔ̈u wec cï liac, rin ke Bɛ̈nydït, akënë ke looi. Ë ɣɛn ë lueel aya, yen dhuëc, dhuëc ë cɔl Mary, ë moc töŋdɛn yen ë ke thiak bei, jɔ thii, kë luɛɛlkï. Nhialic aca leec. Wek ya thii, ke wɛ̈ɛ̈r lɔŋ tui ke Bahr el Ghazal, Nhialic kenë week. Nhialic kenë week. Ë cieŋ, yen ë ka kɔɔr, yen ë ka ye Junub ya. Yen ë ka kɔɔr Nhialic. Yen ë ka ye lɔ ku riääk kɔc ku cou kɔc ë juuri. Kë wën aa lɛɛc, Monica Amei cä mɔ̈l, ë bï luaar, raan de piny de Australia, atɔ̈ ke kɔc cï ke käŋ. Yen ë ye kɔc tɔ̈u aya, cän ë kënë, aye wɛ̈t ë kuɔny. Aye wɛ̈t ë kuɔny, aye wɛ̈t nyan thiin cï kën, aya ke yen pampers, acɔl ëdï, ku aye alöt ke meth thiin. Aye wek bɛ mat, ku jakï piɔ̈ɔ̈th miɛt, ku ka bï bɛ looi nhial të cï raan dhiël. Aye wek kony, aa kɛn wël, acie ɣɔn ë juaar en, aye wek wël. Määr, yen ka kɔɔr Nhialic, yen ka ye kɔc thiäi wei. Bï cï bɛ̈ɛ̈i lueel ake kë diäär ke Bahr el Ghazal, aye diäär ke Bor, aye diäär ke Duɔɔr, aye, aca ka ke nyïn. Ë man yen ka kɔɔr Nhialic. Awek, wek ë bɛ̈n wei Junub, wek ë bɛ̈n wɛ̈ɛ̈t. Yen mɔ̈k thïn, ë wɛ̈ɛ̈t tök. Këde rou, ë ka ya ke looi, aye diäär cï wook waak, bï ke yiën wëu. Acɔl moc ku luɛɛl abä, looi käkë, thök ke nyïn apiɛth, ku luɛɛl acï bɛ gäär. Acï lui maktɛɛr pei, ku ayek lueel lui ke maktɛɛr pei. Wek aa juëc. Ku la de këdiën ye ke kuɔ̈r ëmën ke piŋ. Ë të wën wäär jɔ ke ka ke looi ka lɛ̈th ke, lɛ̈th thïn ka ke ɣɔc keek. Ë ka kɔ̈k cä ke bɔ̈ bï nɔm guël guël ake ɣɔc keek. Ë kɔ̈k cï ke looi tën, jakï tïŋ de lueel. Cï bï döŋ raan, ake ɣɔc keek. Ë thööc cï ke mac piɔ̈ɔ̈th ake ɣɔc, yï këdïït cï cɔ̈u kɔc wïc. Ë wɛ̈ɛ̈r, ë luaŋ aa jur. Akë kë ban ë yïn looi, ka yïn ya looi tök ëmën. Aya lël ë ke cït ke dhïc ke ŋɛk ke yök, cït ke dhïc, cït ke dhïc, jɔkï juaar. Ku la ye jɔ yök adï, ke yïn mony dau. Ke yïn mony dau. Ala, ka miɛm, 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 aye la ye kuur. Ku cuk bɛ̈n. Ku läŋ ke ka cï ke ɣaac. Bï Nhialic ŋic nɔn na ke cï cɔɔl, abï ya, ɣɔn cï jɔ tïŋ cï jɔ piöc, ke nïn bɛ̈ɛ̈r, ke jɔ lɛɛr ë meetic. Ëmën, na ye tik, ë dï cï lueel, ë dï cï jäl, ë bï mony pei akɔɔr. Rin ke Bɛ̈nydït. Nyïïn kuɔ ëmën, acï guɔ ya dɔc aa jäl, yen ka ye kï thɔ yen lëu yen. Ku kɔc wal ake cie jäl. Ë tiŋ acï ke diäär bɛ wuɔɔk, akuc de ka cï bɛ akɔ̈k cam ke moc ka piööc en, rin ke Yecu Kërtho Bɛ̈nydït. Acï ke moc gɔl, këde ka tɔ̈ ke diäär. Kënë, yen ke wëi ke thök de Baibul, rin ke Yecu Kërtho Bɛ̈nydït. Ke wo bï lɔ̈ŋ, ku bï Debora këde wo jɔ lueel, ke wo bï lɔ̈ŋ wo rou. Bä yïn Debora, ba lɔ̈ŋ looi. Piathde, ku nhiaarde, të yen ë mɛɛr thiäŋ ëmën, Yakoba da, ke wo man yïn ku buur wo piny. Nhialic ë dɔ̈ɔ̈r, ke wo man yïn ku buur wo piny. Ku cäŋ piny ëbɛ̈n, ke wo man yïn ku buur wo piny. Ke wo man yïn ku buur wo piny. Yakoba da. Ke ya bɛ̈n, duruba yï piɛth, cï mïth ku acak jam. Acï piɔ̈n miɛt ë kaar buk määth piɛth cï mïth looi, buk bɛ̈n lueel. Raan ë cɔl Zakaria, Jɔŋ Cäŋ ku Peter, mäthkë wɛ̈ɛ̈r aka kën, yen ke kööl ë kɔc yök, wek ca ke muɔ̈th, mïth kaŋic, ku jɔl aa mïthdu, ku jɔl aa baai Bor, baai kadhä, ee muɔ̈th en kɔc bɛ̈n kɛ̈n week. Can wën, wok ke dek jam thok tïn ke kɔc cï piny ku wɔ waat tït arëët. Ɛn ë dak Bor alam dak kën Zakaria, jɔl aa Peter. Wek ca ke muɔ̈th rin ke Wun, ku Wät, ku Jɔŋdït Lajik. Yen ë duruba, yen ka bï lɔ̈ŋ bï thiöök. Ŋɔɔr ë duɔ̈n. Lɛ̈m. Nhialic töŋ lɔ̈ŋda. Raan lɛ̈k wok në ye kööl ë meth, aa mïth cak ke määr, yïn Yecu Kërtho. Në kë cïn ë lueel na wun ë thok, na cie Yakoba yen ye wun yï, ke yïn ye ke yï ke kɔc aya ciɛɛl. Na cie Yakoba yen ye bɛ̈i tiit, ke puɔ̈nde ku tiit aya ciɛɛl. Kë ca looi në ye kööl ë bɔ̈, aca yï Bɛ̈nydït, aka bï bɛ̈n thaar yï cin. Bï nyan awundu, bï kuny Peter, bï dhiëth pial ë guɔ̈p, Bɛ̈nydït ëdɔ̈ɔ̈r. Ku cɔl mïth cä piɔl ku mïth kɔc luööi Nhialic, ba piɔ̈u kany ë keek, ke piny tɔ̈ ke tïŋ, ku yïn bï ku leec, Bɛ̈nydït. Awuɔ̈nkun cï ke piɔ̈ɔ̈th gam bïk man kënë den bïk bɛ̈n, luööi ca jau, abäk gäm adiɛɛrden, bïk puɔ̈th luaar ëtɛ̈ɛ̈n ëlë, ke ke cï thiäŋ ë ŋɔɔŋdu, ku thiäŋku në dɔ̈ɔ̈r rin ke Kërtho Bɛ̈nydïïtda. Nhialic töŋ lɔ̈ŋda. Bɛ̈nydït ë dɔ̈ɔ̈r, Nhialic kɔc piɔ̈u, yïn cuk gäm alɛɛc në guëërda. Yïn Yecu Kërtho, këriëëcda ëbën ayeku gɔl yïn. Ku ka cïn ke yï piath ë cï cɔɔl ë rinku. Yen bï kunyda wundu, ba yäŋ lɛ̈m Nhialic de kääc piɔ̈u. Acï wo guëër ye yak röördun yiic, në ye kor nɔm, Nhialic de pïïr, në ye köölë, ke wo gɛ̈m yïn kuec de lɛc ë kööl de diäär ëbën. Yen cɔl dhiëth ë loc Nhialic, yï thiëëk de rinku, yïn Bɛ̈nydït ë dɔ̈ɔ̈r, yen ka cï diäär thiëc ke mat kenïïm, ke ke diäär ke South Sudan. Në mat yïn Yakoba, në nhiëër ë röl, cït ke nhial ë wundu, yïn Yakoba de rɛm acï ke jam nhial, ku ka cï ke nhom, bï ke ba dhek ke cɔl baby shower, bï ke looi yïn Yakoba de rɛm. Acï wo ye dhuɔ̈k alɛɛc, ku acï wo bɛ̈n thïn ke wo kok ke, yoku mär ke. Päl wo kärɛc wo Nhialic, ku cɔk wo mat ë jɔŋdïïtdu. Ku bä röör ken bɛ̈n tɔ̈u juur yiic në piny ke kawac yiic, bä ke jɔ piɔ̈u guöp Nhialic. Ku bä ke diäär thii, tak yen täk ke röt kony, bä ke miɔɔc ë mïth Nhialic. Wo cï baai ke riääk ë bï ciëŋ. Ku wo röt tɔ tääu juur yiic, ke wo cï wɛɛr Nhialic de paannhial. Miɔc keek ŋiɛcdu ka cï kɔ̈u tɛɛr, ye ke thiëëk yic të cï ke ke bï mat, ye ke päl kärɛcken, Bɛ̈nydït ë dɔ̈ɔ̈r, në kë ye këriëëc ëbën, ee yïn ë ke ye thiëëc, yïn ë ke lëu ku në ku tääu këriëëcda yic. Yakoba de rɛm, yen guëërde, cä ye këpiɛth, cä ya thiëëc, të lɔ ye kuat aa wo guëër, kënë nyan thiin, kuat de paanden ku kuat de paande. Ku jɔ ya Judhë, ku wunden ëbën, ku juöör ku South Sudan, nya ë jɔk Nhialic, ku cɔ wo ke cath waai, buk ya mat ë rinku. Agut cï piɔ̈u cï ke juiir, acuk ke kali bä ke thieei, agut cï pɔ̈ɔ̈th dal ë luaak ëtën, yïn Yakoba de rɛm. Yecu Kërtho, këriëëc ëbën ë tɔ̈ në yï cin. Yïn bï kɔc lɔ në ɣäl mec abä ke ŋɔ̈ɔ̈r ë riɛth yiic, agut cï kë cï kuɛth. Yïn Bɛ̈nydït ë dɔ̈ɔ̈r, akɛ̈nku yïn bï röör looi määr ke lep, pïïrda ëbën ë cuk tääu yï cin, thiëi ke nyïïr ë wuurku. Ka liɛc, yïn Bɛ̈nydït ë dɔ̈ɔ̈r, abï dhiëth ë pial ë guɔ̈p, ka cïn mïth abä ke miɔɔc ë kɔc. Wo mat cɔl yïn, tɛ̈ɛ̈u wook athiɛɛi thök, ku bï pɔ̈u, wo ye thiäŋ ë jɔŋdït, ku bä ŋäth bï ke piŋ, rin ke Yecu Kërtho Bɛ̈nydïtda. Athiɛɛi de Yecu Kërtho Bɛ̈nydïtda, ku nhiëër de Nhialic, ku man ë Jɔŋdït Lajik, abï aa tɔ̈ ke nuɔɔth athɛɛr. Amin. Aruɔ̈k Mapur Lam yen abɛ̈ɛ̈r cïn jal cieŋ nya, cieŋ yɔt. Welcome to Murang'a Center, Peter Pan, my name, Tuɔŋ Kuɔl Aliap Matiang. happiness. I wish you all happiness in Jesus' name we pray. Amen. Malaŋ de jɔk nyin gamku në piɔ̈u la yum, yön cïn ke wään bï wɔk la dïïr. Nyin gamku wëndït de cïr kada ba kɔc dït nyic cieŋ agut mïth cï keek dïït. Malaŋ lir biu yïn ca yïn ba thɔ̈ŋ ke kuɛl nhial, nyan de wut ba guɛŋ yïn ba thɔ̈ŋ ke kuɛn bu, ba yaŋ de lɛm kat yïn ba thɔ̈ŋ ma dït kai, mɛnh de cïr kada yïn ba thɔ̈ŋ ke kuɛn bu. Yanda ku cuk ɛn ë piɔ̈nde nhiëër, ku bï kuan ë nyic cieŋ Malaŋ cï nyic wɛ̈t ë piɔ̈nde bäny. Malaŋ cï ɛn nhom cï mɛnh ë kaai, ago ciɛɛŋda wɔ yïn wun nyan ë jɔŋ awut. Kë biäk ë luɔi ɛn, Nhialic ka bï cuɔt madhɔl ke ya lɔ̈ŋ bï yïn ca wɛ̈i, agut cï mïthkuɔn. Yïn gam ɛn wɔ dït thiëkic, paan ë thiöŋ ku wut ape, paan alëu ëbën, yï thiëëk de jɔŋ ma wut ku riɛŋ arɔ̈k, ma jöŋ dït. Yï lɛɛr ë wundït ye meth ë baai man yen ye wut aŋäc ku kuan ke wut jak. Malaŋ de jɔŋ ma wut ku yïn cï kuan adhɛŋ yök, në piath piɔ̈u yï raan ëbën cɔl ye raandu. Në nyic cieŋ ku riëëu ku nyiny de käŋ, ku bänyden aye kuan cï Nhialic ke lɔc. Malaŋ lir biu yïn ca yïn ba thɔ̈ŋ ke kuɛl nhial, nyan de wut ba guɛ̈i yïn ba thɔ̈ŋ ke kuɛn bu, ba yaŋ de lɛm kat yïn ba thɔ̈ŋ ma dït kai, mɛnh de cïr kada yïn ba thɔ̈ŋ ke kuɛn bu. Malaŋ de jɔk nyin gamku në piɔ̈u la yum, yön cïn ke wään bï wɔk la dïïr. Nyin gamku wëndït de cïr kada ba kɔc dït nyic cieŋ agut mïth cï keek dïït. Malaŋ lir biu yïn ca yïn ba thɔ̈ŋ ke kuɛl nhial, nyan de wut ba guɛ̈i yïn ba thɔ̈ŋ ke kuɛn bu, ba yaŋ de lɛm kat yïn ba thɔ̈ŋ ma dït kai, mɛnh de cïr kada yïn ba thɔ̈ŋ ke kuɛn bu. Yanda ku cuk ɛn ë piɔ̈nde nhiëër, ku bï kuan ë nyic cieŋ Malaŋ cï nyic wɛ̈t ë piɔ̈nde bäny. Malaŋ cï ɛn nhom cï mɛnh ë kaai, ago ciɛɛŋda wɔ yïn wun nyan ë jɔŋ awut. Kë biäk ë luɔi ɛn, Nhialic ka bï cuɔt madhɔl ke ya lɔ̈ŋ bï yïn ca wɛ̈i, agut cï mïthkuɔn. Yïn gam ɛn wɔ dït thiëkic, paan ë thiöŋ ku wut ape, paan alëu ëbën, yï thiëëk de jɔŋ ma wut ku riɛŋ arɔ̈k, ma jöŋ dït. Yï la